awtul n lexla. Yiwwas awtul n lexla i watmaten-is ilaɛi. Ini-as timlilit ɣer da tameddit n wass-agi. D amiting ay ɣur-neɣ ɣef taluft i aɣ-yeɛnan. Ad nessuter tayla-nneɣ am nekni am lḥiwan. I wagi dɣa ma d lḥeqq, mi tella kra n ṣṣyada, s leɛdel werǧin tefraq, d lebda ur neddim ara. Alarmi d-wwḍen irkel, ad d-iger s wawal yines. Wagi ay atma d lbaṭel, yerna nessusmet fell-as. Inaɣ ilaq ad teẓrem, am kenwi kan am nutni, ɣur-wat i as-teqqarem, deg-sen izad iberḍi. Deg yizem ad d-inṭeq fell-as, ini-as d awal lɛali, meɛna ma d kečč terniḍ-as ciṭ n yiɣil awali. Taqbaylit awal tawalt, tesɛuḍ afrag ay imi. Acu ara texdem tmellalt zdat lǧehd n truẓi? Tamɛayt-iw teɛna kra iɣef ttḍebbiren iẓuḍaḍ, igad tellsen am wulli mi serrḥen ad yettɛaraḍ.